Үтүө күнүнэн кырачаан көрөөччүм! Эйиэхэ мин бүгүн саха норуотун баайа олоҥхо сүрүн тутулун кэпсиэм. Олоҥхоҕо үс дойду ойууланар: Үөһээ дойду, Орто дойду, Аллараа дойду. Ол үс дойду туллубат тутааҕа буолбут лоһуор көмүс туораахтаах аал луук мас силигилээн ситэн ситимнээн турар. Үөһээ дойдуга үрүмэтийэр үүт долгуран олохтоох Үрүҥ Аар Тойон аҕа баһылыктаах үрдүк айыыларбыт олороллор. Орто дойдуга иннинэн сирэйдээх икки атахтаах күн улууһун дьоно ол эбэтэр биһиги олоробут. Аллараа дойдуга ахсам дуолай аҕалаах абааһы аймаҕа саһан сааһыгыран олорор. Ол аллараа дойду аҥаарыйар абааһылара олоҥхо ахсын орто дойдуга тахсан кэрэ кууну уоран талаан бараллар. Ону бухатыыр киһи абааһы уолун ир суолун ирдээн, тоҥ суолун тордоон кэрэ куону быыһыы айанныыр. Онно тиийэн абааһы уолун кытта орулуур 30 күн устата охсуһан, кыайан-хотон, төрөөбүт төрүт дойдуларыгар Орто туруу дойдуга тахсан ыал буолан ыһыах ыһаллар. Төрөөбүт төрүт тылгытын уонна олоҥхону таптаан уонна харыстаан, аныгыс көрсүөххэ дылы!